rede ba estrada, agora terus ne'e. Ita garante katak ida-ne'e tempu badak bele asesu fali ba públiku, diresaun ida-ne'e. Ita garante katak iha tempu badak sei bele asesu fali ba públiku, hodi normaliza situasaun ne'ebé mak akontese ne'e. Kauza problema barrajen ne'e tanba iha kompañia infraestrutura ne'ebá ne'e. Sin. Iha momentu ne'e, mai ke'e rai ne'e, entaun ha'u ho três, ho xefe de estrutura, ami maka halo intervensaun, labele ke'e rai ne'e, tinggi, kalau se ke'e rai ne'e, tinggi kedas. Entaun, sira depois sira tau tan bin tan iha ne'ebá. Entaun halo bee nia arus ne'e halai hotu mai. Bee nia arus halai. Ne'e mak hotu sobu rai ne'e uluk. Iha mós, iha ne'e mós uluk enten sira. Enten. Fortuna está, sira halo, ne'e la uza besi. La halo hanesan kali malu ne'e halo. Agora, se monu hanesan ne'e, se tenke halo besi. Ne'e iha mota. Entaun, saida mak ita husu ba parte governu, liuliu mós parte bele aselera lalais hadi'a konstrusaun. Ida-ne'e mak ita husu. Apoiu lalais ba emerjénsia. Tanba ne'e dalan protokolu, dalan ba Ainaro, Suai, Aileu, Sam, ne'e dalan. Ita presiza ajuda lalais para normaliza lalais dalan ne'e. Iha transporte halai. Pai nia naran kompletu? Ha'u-nia naran Ego Piti Malu Malu Soares. Hanis. Obrigadu barak. Tanba ho akontesimentu ne'e, ita husi parte de plataforma Ministériu Obras Públikas nian, ami hakarak hatene de'it atuasaun emerjénsia saida mak ita sei foti relasaun ho estrada ne'ebé foin. Atuasaun emerjénsia ne'ebé mak parte de obras públikas, ekipa pastoral atu urjentemente hodi fó protesaun ba minimiza risku ne'ebé mak akontese iha agora daudaun mais ou menus 50 metros ne'ebé mak protesaun. Agora daudaun ita atende urjente para hodi bele minimiza risku ne'ebé mak akontese, hodi fó proteje ba estrada, estrada ne'ebé mak agora daudaun terus ne'ebé iha ne'e. Ita garante katak ida-ne'e tempu badak bele asesu fali ba públiku, diresaun ida-ne'e. Ita garante katak iha tempu badak sei bele asesu fali ba públiku, hodi normaliza situasaun ne'ebé mak akontese ne'e. Uza modelu oinsá karik ita atu halo ne'e? Ninia modelu protesaun ne'e agora ita halo ne'e. Agora ita sei atendimentu urjente para hodi normaliza para alika, ita fó desvia bee ne'ebé mak halai mai daudaun diretamente mai protesaun ne'e. I ita preparasaun ba servisu konstrusaun nian ne'ebé mak ita sei responde tempu urjente nian. Ita agora ita sei hatene katak kompañia Zone C rasik mak sei halo normalizasaun ba iha. Kona-ba kompañia ita seidauk hatene kona-ba kompañia sé mak halo servisu, maibé ida-ne'e hanesan atendimentu urjente ba emerjénsia para hodi fó salvasaun ba estrada terus ida-ne'e. Husi MOP rasik, eh? Husi MOP rasik. Maibé ohin ami akompaña katak ne'e ami rona rasik katak ohin sira balun husi MOP rasik ko'alia katak ida-ne'e mak sei husi kompañia Zone C rasik mak sei halo projetu ne'e. Kompañia Zone C rasik mak atende hela para fó atuasaun urjente diretamente preventivu iha. Oke. Caltex, Caltex. Ka, buka fatin Caltex. Oh, ne'e iha kraik ne'ebá. Sorry, kare. Hah? Hei, hei, ita haree be, ninia. Caltex, Caltex. Kan, buka fatin Caltex. Oh, ya, kraik de. Sorry, kraik. Hah? Hei, hei, ita haree be, ninia.